Так. Үтүө күнүнэн күндү Zoom кыттааччылара, биһиги бүгүн эһиэхэ Global Trend международнай компания продукциятын туһунан кини доруобуйаҕа хайдах дьайарын туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн бастаан мин 15 мүнүүтэ мин кэпсиэҕим, онтон 15 мүнүүтэ, 4 мүнүүтэ буолар дии. Онтон 15 мүнүүтэ кимнээх кэпсиэхтэрэ. Так, биһиэхэ маны үлэлии компания үлэлиир партнердар Андреева Христина, бронзовый директор команда Анна Васильева, Верхний Вилюс, Багинди, Андросова Любовь Даниловна, серебряный директор, команда Явловской Матрены, Сөп уонна Лена Васильева, бронзовый директор, команда Явловской Матрены. Үс киһи кэпсиэҕэ уонна мин бэйэм эмиэ результаттарбын кэпсиэҕим. Аан бастаан бу компания туһунан кэпсиир буоллахпытына, биһиги кини хантан кэлбитин, хантан төрүттээҕин диэн курдук кэпсиибит сөп. Аан бастаан 1968 сыллаахха Академия наук СССР Сиэрдэн аҕыс учуонайы мунньан баран, бу постоянно гонка вооружений этэ дии ол СССР кэмигэр. Ол иһин учуонайдарга ээ биһи военнайдарбытыгар анаан үчүгэй баай продукция айыахтаахпыт диэн задание биэрэр. Бу төрдүн аҕыс учуонайга. Манна Ленинград, Казахстан уонна Киргизия улахан научнай институттарын учуонайдара үлэлээбиттэрэ. Оннук үлэлии сылдьаннар кинилэр основной сыаллара маннык продукт айыахтаахтар этэ, который маннык отвечает всем требованиям стрессоустойчивость, выносливость, киһи энергичнэй буолуохтаах диэбит курдук, быстро бааһа үөһэ түргэнник үтүөрэр диэн эппиэттиэхтээх уонна бу киһи иммунитета олох күүстээх буолан бу сэриигэ сылдьар военнайдарга намыт продукулаади үчүгэйдик бэйэтин чувствуйдуохтаах уонна түргэнник иммунитета күүстээх буолан түргэнник восстановить гынар буолуохтаах диэн требованиеларга эппиэттиир продуктаны айан таһаарыахтаахтар этэ. Ону бу улахан оһаҕанааҕы СССР улахан институттара, учуонайдара бу Россияны барытын үөрэппиттэрэ уонна Аха. Научнай үлэһиттэри, учуонайдары кытта барыларын кытта үлэлээннэр маннык продукт айан таһаарбыттара. Только 1991 сыллаахха СССРбыт эстибитэ дии. Ол эстибитигэр финансирование тохтоон хаалбыта. Звук бар да? Финансирование тохтообутун кэнниттэн туох бары учуонайдар оттон били үлэлии сылдьыбыт дьоннор утечка мозгов диэн буолбута. Ол аата кинилэр атын государстволарга за границу бараннар үлэлии барбыттара дибит учуонайдарбыт, потому что биһиэхэ маны СССР эстибитин кэннэ кыайан хамнас иһин төлөммөт кэннэ Ол барбыттарын кэннэ ол улахан баазата Казахстаҥҥа хаалан хаалбыт. Ону 2000 сыллар кэннилэриттэн Нурумов Нурлан Маратович диэн профессор, улахан учуонай киһи баар. Ол кини бу үлэлэри салҕыы ыытар. Аха. 2000 2012-14 сылларга продукциябыт уже тахсан кэлэн доклиническай исследованиены оҥорбуттара. Ол аата араас кыылларга икки сылы быһа эксперимент оҥорбуттара. Ол туһунан Ютубка Закирям Анаятова диэн онно үлэлээбит учуонай тетя баар казах казахтар. Ол кини барыта Ютубка үлэлэрин түмүктэрэ баар. Ону эмиэ билсиэххитин син. Онтон ол ол түмүгүнэн оттон мин ол үлэлэрин кытта билсиспитим бэйэм сиһилии. Ол үлэлэрэ барыта баарын үөрэттэҕим дии. Онно бу крысалар кинилэр хайаабыттар эбит. Исследование оҥорбуттара кинилэргэ. Олор кинилэр хас эрэ 100 крысаны бу биһи бальзамнарбыт туохтарын иһирдэ сылдьыбыттара продукталарын атын крысаларга чэ оннук тууду оҥорботохторо уонна ол кинилэри араас ситуацияларга киллэрэллэр ыарахан условияларга сөп ол ол түмүгэр бу бальзам продукцияны иһэ иһирдэ сылдьыбыт кыылларбыт туох даҕаны туохтара да ыалдьыбатаҕа уһун Онтон доруобуйалара тупсубута диэн буолар сөп. Ол, ол түмүгүнэн кинилэр үчүгэй результаты ылан бараннар уже клиническое исследование киирэллэр. 2014-16 сылларга Казахстан биэс улахан клиникаларыгар туохтары исследованиелары ыыталлар клиническай диэн, ол аата дьоннорго. Онно улахан онкологическай, геронтологическай балыыһалар бааллар, кардиологическай. Онно быраастар аккаастаммыт олох улаханнык ыалдьар дьоннорго кинилэр сүбэлэрин письменном виде ылаллар, конечно, ылан бараннар, сүбэлэннэрин ылан бараннар, кинилэргэ оннук бальзамнары иһэрдибиттэрэ. Киһи үөрүөҕүн иһин олох улахан туохтары ылбыттар, онно результаттары сөп. Бу олох быраастар аккаастаммыт дьонноро диэбиккэ дылы туох даҕаны традиционная медицина, европейская медицина кыайбатах, эмтэринэн кыайтарыллыбатах ыарыылар онно уже результаттарын киирэн ылбыттара уже дьоннор здоровьялара тупсан киирэн барбыттара, анализтарын түмүгэ им барыта баар. Ол Закирям Анаятова үлэтигэр научно-исследовательскай үлэтигэр Ютубка иһими билсиэххитин син. Мин ону кытта билсибитим. 2017 сыллаахха ол үчүгэй результаттары киһиэхэ дьоннор доруобуйаларын ылан бараннар уже международный форумҥа улахан презентация оҥорбуттара. Ол түмүгүнэн бары биһирэби ылбыттарын кэннэ аан дойду учуонайдара 2018 сыллаахха компаниябыт регистрацияламмыта. Компаниябыт аан бастакы туга продукцията бу Павла Спринг диэн. Бу мантан саҕаланар сөп. Бу маннык ариябыт Быыһыгар бу маннык туох баар. Павло Спринг спрей, спрей концентрат Павло Спринг диэн сөп. Маны арыйабыт уонна 10 литра ууга маннык ыстарабыт. Ол оччоҕуна ол 10 литрэлээх уубут эмтээх уу буола түһэр бу киниэхэ. Бу кини 80% коэнзим Q10-таах. Американскай учуонайдар 70 сылларга коэнзим Q10 арыйбыттарын иһин Нобелевскай премия ылбыттар эһэп. Ол кинилэр синтетическэй коэнзим Q10 айбыттара, онтон бу биһиги советскай уонна бу казах учуонайдара доработкаламмыттара. Именно бу натуральнай туохтан 189 үүнээйи выжимкаларыттан ол ол аата саамай маннык туһалаах веществоларын ыланнар нанотехнологиянан манна коэнзим Q10 оҥорбуттар эһэ. Бу кини растительного происхождения уонна на водной основе. Өссө биир коэнзим Q10 үһүс көрүҥэ японецтар айбыттара кинилэр жирорастворимай диэн хэп кинилэр муора океан кыылларыттан арыыларыттан оҥорбуттара ол иһин кинини кинини иһииллэригэр хайаан да арыыны сиэхтэрин наада хэп онтон бу биһиэнэ на водной основе ол иһин тугу даҕаны сразу бэйэтинэн же ылсыбыт даҕаны киһи коэнзим Q10 организммытыгар киирэр. Коэнзим Q10 диэн туох диэн буолар туох диэни ыйытар буоллаххытына олох боростуойдук кэпсээтэххинэ кини Манна уһун бырыһыана баар сөп. Коэнзим Q10 киһи оҕо төрөөтөҕүнэ организмыгар кыра эрдэҕиттэн баар эбит бэйэтэ организмытыгар баар. Но кини киһи улаатан истэҕин аайы онтойбут организм оҥорон таһаарара кыччаан иһэр буолар. Дьэ кини энергия биэрэр боростуойдук быһаардахха сөп. Потому что туох диэн ол коэнзим Q10 туох бар быар быар быарга вырабатывайся гынар сөп. 35 сааһын туоллаҕына киһи только онтуота уже выработкаланан бүтэн хаалар. Ол иһин киһи олох энергията энергията суох буолан хроническая усталость ол бу киһи триллион клеткаттан турар эбит оказывается хас биирдии улахан киһи ол клеткаларыгар бу коэнзим Q10 тиийбэтэҕинэ ол клеткалар араас энергиялар суох буолар сөп. Маннык боростуойдук быһаардаххына бу маннык клетка баар. Көстөр дии. Аха, бу клетка диэн киһи туга эбит. Киһи триллиард клеткаттан турар маннык улахан киһи сөп. Бу клеткабыт бэйэтэ аһыыр эбит, тыынар эбит уонна бэйэтэ эмиэ ыраастанар эбит сөп. Кини ону ыраастаныгар маннык кып-кыра бу маннык олох кини кып-кыра булдаадьы бу клеткабыт кып-кыранан манан хаанара ас кириэхтээх, олох мелкая-мелкая частичка диэби курдук. Ону биһиги ити күннээҕи аһыыр аспытыгар ол оннук кыайан киирбэт. Ол иһин бу киниэхэ энергия тиийбэккэ бу клеткабыт со временем эмиэ мөлтөөн киирэн барар, энергията суох буолан ханньарыйан манньарыйан киирэн барар уонна оннук же ыалдьар ыалдьыбыт клетка буолар сөп. Ол ыалдьыбыт клетка оннук же ыалдьыбыт клетканы иһин биир төрөтө турар эбит. Ону биһиги бу бальзамнарбыт үчүгэйдэрэ диэн нанотехнологиянан оҥоһуллубуттар. Ол иһин маннык хас биирдии клетка маннык кып-кыра кыра хайаҕастарынан кинилэр туох баар микро-макроэлеменнэр бу клеткаҕа киирэннэр бу клеткабыт аһаатаҕына кини энергия ылар, энергия ылан баран маннык тыынар. Уонна боростуойдук эттэххэ, бу туох баар куһаҕан шлактарын бу хайаҕаһынан кыайан таһаарар буолар сөп. Боростуойдук ыллахха бу улахан киһи эмиэ, вот вообще любой киһи эмиэ клетка диэбит курдук сөп. Биһиги живые существа, то есть бары тыынар тыыннаахтар сөп. Биһи салгынынан тыынабыт, аһыахтаахпыт уонна ыраастаныахтаахпыт, ол туалетка иһдьиэхтаахпыт нормально сөп. Ону бу манна хас биирдии клеткаҕа эмиэ оннук барыта. Оннук буолбатаҕына бу клетка ыалдьар. Киһи эмиэ үчүгэйдик аһаабатаҕына, нормальный витаминнаах астары аһаабатаҕына эмиэ ыалдьабыт, үчүгэй ууну испэтэхпитинэ эмиэ ыалдьабыт, салгыҥҥа сылдьыбатахпытына, движение оҥорботохпутуна эмиэ ыалдьабыт. Ону киһи барыта билэр дии. Так, бу манна бу кини основатыгар Икки штука бальзам оҥорбуттара. Бу туох диэн Perfecta Lux уонна Vitality Lux көстөр дии. Perfecta Lux в основном аата этэрин курдук кини очищениеҕа үчүгэйдик үлэлиир сөп. Бу маннык тастаахтар үчүгэй баҕайы. Сөп. Бу кини олох туох баар киһи шлактарын, туох баар токсиннарын күннээҕи бу маннык оннук маннык туохха сылдьабыт дии загрязненный экологическай обстановкаларга сылдьар дьоннор бааллар. Араас образ жизни дьоннор эмиэ бааллар диэбит ыарахан үлэҕэ сылдьар, араас кирдээх производствоҕа үлэлииллэр, сөп, экология туохтарыгар бартыыр сыһыаннаах. Ону бу маны үчүгэй бааты кини ыраастаан таһаарар, киһи күннээҕи вынужденно сылдьар буоллаҕа дии, хайа киһи оннук экологически кирдээх сиргэ сылдьыаҕай, но ону барытын үчүгэй бааты кини ыраастаан таһаарар сөп. Онтон бу Виталий Люкс диэн аата этэрин курдук кини витаминныыр һэп. Бу манна 205 микро-макроэлемент барыта баар. 88 ксантом. Так, составын көрүм эрэ үчүгэйдик. Аха, 205 биологически активное вещество баар. Бу манна бу кофермент коэнзим Q10 бу бу спалоспиринга баара манна хүлбэ бырыһыан баар витамины А, В1, В2, В3, фолиевая кислота, В12, Е, токоферол диэн микроэлементы кальций, калий, магний, натрий, фосфор, железо, магний, марганец, селен, цинк. Бу барыта бу манна баар. Онтон өссө үһүс туохпут биһи бальзаммыт бу Smart Lux диэн баар. Бу Smart Lux диэн вообще олох уникальный. Бу кини киһи үс биоритмигэр үлэлиир уонна основной кини действиета нервнай системаны уонна бу тыҥаҕа иҥин баар араас ыарыылары барытын эмтээн таһаарар. Бу вообще олох үчүгэй бальзам. Бу новинка хэп икки балтараа сыл буолла кэлбитэ. Ону эмиэ кэпсиэхпит. Так, өссө биһиэхэ маны үчүгэй баар зубной пасталар бааллар. День и ночь диэн хэп. Бу зубной пасталар олох туох натуральный, эмиэ коэнзим Q10-таахтар. Итимнэппитин курдук туох баар витаминнара, микро-макроэлеменнэр эмиэ барыта манна бааллар. Үчүгэй баай упаковкалаах. Маны карыйдахха бу день диэн маҕан өҥнөөҕө сөп. Маҕан өҥнөөҕө бу маны олох тиискин үчүгэй баатык маҥхатар уонна ыраастыыр. Араас оннук маннык тиис ыарыылара тиис ыарыыта буолнай эбит оказывается. Сөп. Стоматит, оннук маннык чэ камни, кариес, айах иһигэр баар ыарыыны барытын бу кини короче күөмэйгэр, тонзиллиткар, хроническай бронхиттаах дьоннорго Иин батыр, айах иһигэр баар ыарыыны батын хайыыр, эмтиир, короче, бу зубной пастабыт сөп. Онтон бу туох диэн баар? Хара ночной диэн сөп. Бу вообще олох уникальный зубной паста. Бу зубной пастаны иһит утуннаххытына олох вообще туох баар ыарыыгыт барыта Бу олох үчүгэй баайы баастарга, үүстэргэ барытыгар туһалыыр. Наһаа үчүгэй зубной паста. Бу вообще противовируснай, антипаразитарнай. Бу манан вообще билигин күһүн, күһүн, кыһын, чэ сезонно, саас постоянно гриппит эмиэ кэлэр булаадьыбыт да. Билигин туора диэн ааттанан кэлэр, например, сөп. Онон наһаа уникаһыйдабаппыт. Оннук противовируснайдар бу кинилэр сөп. Күөмэйгитин хаста да туран бараҥҥыт, сайҕанан бараҥҥыт, уже күөмэйгитин сайҕанан баран, тиискитин уһунан бараҥҥыт, уже муннун иһигэр даже манаталлар. Бу уже күнү быһа даже маска кэппэккэ уже защищенный курдук манан бараҥҥыт сылдьаҕыт. Бу кыра оҕолорго игин студеннарга игин онно маны түссүүлээх диргэ сылдьаллар дии. Наһаа үчүгэй зубной пасталар. Сыаната игин эмиэ нормальный, итини спонсордаргытыттан ыйытаарын. Так, мин бэйэм бу туох туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу кинилэр, кинилэр клеточное питание диэннэр сөп. Клеточное питание диэн тугуй? Уопсайынан питание диэн тугуй? Питание диэн биһиги бу күннээҕи аһылыкпытын аһыыр аһылыкпыт дии. Билигин уже күһүн... А? Аха, күннээҕи күннээҕи аһылыкпытыгар Биһиги билигин оҕуруот аһын иһин бөҕөтө, оҕуруот бөҕөтө үүннэрдибит, хомуйдубут, элбэх баайы куулларынан иһин диэн. Сир аһын бөҕөтө астаатыбыт иһин дии. Ити, конечно, барыта натуральнай. Биһи натуральнай бары сөбүлүүбүтчи. Ол натуральнай аһынан аһаабыт киһи хайан да доруобай буолар сөп. Бу вообще 189 оттон мастан оҥоһуллубут бальзамнар. Ол иһин кинилэр вообще олох натуральнайдар, стопроцентный натуральный иһэ. Бу кинилэр нанотехнология биһиги ол чэ бу күннээҕи аһыыр аспытыгар просто аһыыбыт да. Ону хорох астарбыт биһиги клеткаларбытыгар кыайан тиийбэттэр. Хорох астарбытыгар күннээҕи аспыты остуолга тардар аспытарбытыгар оннук элбэх витаминнарбыт, микро-макро элеменнарбыт син биир тиийбэттэр. Сөп? Итинник диэн уже доказано. Ол иһин хайаан даҕаны билигин бу маннык бальзамнары обязательно күннээҕи клеточное питание диэбит курдук клеткаларбытыгар тиийэн наада буоллаҕа дии, аһыахпытын наада. Аха. Бу клеточное питание диэн туһунан мин бүгүн үөрэттим. Сөп, бу аата тугуй диэн иһиэхэ били этиэхпин баарабын. Сөп. Клеточное, или нучала этиэм. Клеточное питание заключается в обеспечении каждой клетки тела. 30 триллионов клеток состоит тело взрослого человека. Всем необходимым с целью повышения способности организма к самозащите и самовосстановлению. Ол аата туох диэн хас биирдии клеткабыт хас-хас 30 триллион клетка диэтибит Кинилэргэ үчүгэй аһылыгы, үчүгэй витамины, микро-макроэлемены ити кып-кыра клеткабытыгар биэрдэхпитинэ, бу клеткабыт бэйэтэ к нашему счастью сама восстанавливается, бэйэтин бэйэтин көмүскэһэр, энергиялаах буолар буолаа дии киниһэ. Ол иһин биһиги хайаан даҕаны бу уже культура питания диэҥҥэ бу маны хайаан даҕаны бу маны иһиэхтээхпит күн аайы бу бальзамнарбытын һэ. Още доруобуйаҕыт наһаа үчүгэй буолуоҕа. Мин бэйэм кылгастык кэпсээтэхпинэ мин маннык диэн выводка кэллим һэ. Дьэ бэйэм биэһиммин ааспыт киһибин. Уонна биһи медиктар буолбатах буоллахпыт, быраастар им буолбатахпыт сөп. Мин маннык диэн выводка кэллим. Хас биирдии киһи иһигэр элбэх паайы кумах уонна таас баар эбит. Короче, оннук диэн выводка кэллим һэ. Аха. Миигиттэн 30 сааспыттан быһа сүүрбэттэн тахха сылы быһа балыыһаҕа УЗИ түһэр этим, ону бүөрбэр постоянно кумах бөҕөтө баар этэ. Онтугайым быраастар баран УЗИ-га көрөллөр, кумахтарым бааллар, бааллар курдук бааллар. Уонна туох да тугунан да эмтээбэт этим мин вообще, биир да эминэн да эмтэммэтэҕим сөп. Онтон бу бальзамнары иһэ сылдьаммын уонна бу маны иһэ сылдьыбытым бу. Ууга 5 литра ууга биирдэ маннык ыстарабын диэтим дии. Ыстаран бараммын онтукайбын күнү быһа ол 5 литра уубун иһэбин. Бу кыра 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 даҕаны размердаах даҕаны бу манна олох элбэх паайы туох киирэр. Бу бальзам хаста бальзам киирбитин курдук һэ. Һэ. Ол иһин бу олох үчүгэй баайы. Коэнзим Q10 аҕыҥ Маны иһэн бараммын мин бүөрбүттэн ол кумахтарын бары тахсыбыттара. Ол улахан баай результат. Мин ону балыыһаҕа ол кэнниттэн УЗИ-га постоянно обследование барабын сылга биирдэ. Онно барбытым, олох үөрдүм аҕай диэбиккэ дылы, кумаҕым иһин вообще суох этэ. Бу вообще бу смарт люкс эрэ. Уонна бу туох Палла Спринг коэнзим Q10 эриспитим. Бастаан иһэргитигэр бу тугу иһэҕит бальзамныттан саҕалыыр потому что организм хайаан даҕаны бэйэтин сразу ыраастаныахтаах. Бастакы бу базовай Базовай туохтар бу мантан саҕаланаллар. Сөп. Маны иһэн бараҥҥыт дьэ уже бу манна киирэҕит. Потому что бу более күүстээх оҕустар. Сөп. Маны организмҥытын бастаан подготавливайдаан бараҥҥыт. Так, мин билигин тыл биэриэхпин баҕарабын. Аха, биһиги убаастабыллаах партнердарбытыгар бастаан Андреева Христина. Христина бронзовый директор, Анна Васильева туга командата кини Верхневилюйскайтан сылдьар. Христина, пожалуйста. Баарбын. Так, үтүө киэһэннэн буоллун. Мин Христина диэммин Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Мин бэйэм бу компанияны 19 сыллаахха истибитим. Кэмбл хаҥҥа урбатаҕым. Онтон сүүрбэ сыллаахха күтүөтүм аах кэлэннэр эппиттэрэ маннык баар эбит диэн олох чудо бысырыйааһын хүттэйин диэн буолла. Дьэ ону хайааммын көрөммүн итэҕэйэн диэбиккэ дьэ нүөмэрдэрин көрдөөн Анна номерин биэрбиттэрэ. Аны ыламмын эрийдим. Дьэ онно Аннаҕа тиийэммин. бальзаммын ыламмын дьэ иһэн хаҕалаабытым. Онтон мин ол именно экзамеммин ситэрээр диэн киирдэ ылан испитим. Онтон дьону иһэ сырыттым. Хүрбэ сыллаахтан где-то күһүөрү быһыылаах этэ. Ол иһэ сылдьан бааһым наһаа үчүгдүк сүтэн иһэн бэргээн таҕыста. Куттаннын Анна этэбин. Дьэ бу туһалаабат быһыылаах өссө бу бэргээтиин диибин аны киһим туох куттанымы кыттыман иһэн ис иһэн ис диэтэ. Дьэ ол курдук наһаа истигэн оҕо буоламмын иһэ сырыттым. Постепенно эн били лечебная диэн ол аҕан сүүс билбэх буоламмын хаҥыыр баппын күҥҥэ биирдэ иһиэхтээхпин диэн. Сарсыарда аайы иһэбин. Онно күҥҥэ биирдэ сылдьан дьэ бааһым иһин өр сылдьыбыта. Сүбэ биирчэ биир сыл курдук испитим ааһа. Онтон полностью бу хаһан диэххэ сөбүй? Былырыын дьэ ааһа. Дьэ сылтан сыл сылтан ордон баран сүппүт. Ол бириэмэлэргэ өссө иһэ сылдьан хас этэй сааһыары хаҥыйылҕаан иһэн саҕалаабытым аһалаата саас туох анаайы суттардым бэйэм биэрбинэн учуоттаахпын куруук белоктаахпын куруук куоракка баран көрдөрүнэр этим диета бөҕөтө анаабыттара белок эт нэдиэлэ күһүстэн элбэҕи сиэбэххин потроха сиэбэххин ынырык элбэх көҥүллэммэт этэ аһылык баран хайдах аһаабакка олоруохпунуй ол иһин син биир сиир этим чэ туттуна сатаан даҕаны диэн диэбиккин дьэ ол сааһыары баран анализпын чэ манна балыыһабар тиийэн көрдүттэрдим аналиһым арыйан наһаа үчүгэй буолбут ып-ыраас хаһан да ыалдьыбатах киһигэ курдук диэбит курдук да белок диэн суох итэҕэйбэтим сиэстирэм наһаа үөрбүт олох миигин наһаа үөрбүккүн этэ Онтон улахаҥҥа уурбатым, бальзамым туһалаата да дии санаабакка сылдьабын ол кэмҥэ. Оһоҕуна өссө уойаҕа сылдьар кэмим быһыылаата ыйааһыным түһэрэ сылдьабын. Дьэ ыйааһыным түһэн, дьэ бэттэх буолан эрэбин дии үөрүү-көтүү мин. Дьэ онтон сылдьан күһүөрү эмиэ анализпын туттардым. Онно эмиэ аналиһым үчүгэй буолла. Дьэ онтон ону-маны дьэ токкуйдаан бардым, кырдьык даҕаны диэммин. Биирдэ өйдөөбүтүм ангиналыыр этим сылга күһүн, хаас эбэһээт. Онтугайым ыалдьыбатах айыппын арай биир сыл тухары. Чэ уонна тугум этэй? Наардаах этим, жареһованы вообще биир устукаттан элбэҕи сиэбэппин. Сиир буоллахпына мезим, панкреатин эбэһээт сиир этим. Ол кэннэ биирдэрэ. Отто оннук дьон атаҕым варикоз Бэргиин эт варикозтаммыта хайаабыта эмиэ постепенно онтугайым эмиэ сүтэн барбыта. Бальзамын куруук күҥҥэ биирдэ эрэ иһэбин профилактика эрэ курдук. Билигин даҕаны иһэ сылдьабын. Уонна өссө эй уонна биир хаамай үчүгэйэ диэн туох бу сымаахты иһэн барбытым быйылгаттан хаҥа дьыл кэнниттэн. Ол онно туох халлаан сырдыыр кэмигэр чыбыһайыҥҥы ыйын кэмнэргэ олох хабыс хараҥар хоско утуйабын. Или олон утуйар очки кэтэбин уонна утуйабын. Кыра сырдыгы көрдүм даҕаны туран кэлэбин. Арай быйыл кэлэн баран күнүгүн Лаампа холбонон турар, мин була утуйа сытар уһуктубутум арай. Вообще сырдыкпын наадыйбах буолуох наһаа үөрэ сылдьабын туппаттан. Уонна туохтаахпын уонна сорох тохторбун умнан тагай сүүспүн диэбит курдук. Хаһан эрэ били дьоннор кэпсэттэхпинэ инан санаан кэлэбин тугум хайдаҕын ыалдьар этэй диэбит курдук. Наһаа үчүгэй результат Христина, махтал. Христинаҕа махтал, доруобай буол, өссө даҕаны үчүгэйдик бальзамнарын туһалыы турдуннар уонна ити бальзамнаргын бар дьоҥҥо кэпсээҥҥин эмиэ үчүгэй сонуннаах буолаҥҥын элбэх киһиэхэ кэпсээбиккэр махтал. Сөп. Аны билигин Лена Васильева. Лена Васильева, бронзовай директор, команда Евгосской Матрены. Лена бааргын дии? Барбат. Чэ, Ленаҕа биэрэбит. Үтүө киэһэ буоллун барыгытыгар. Мин Лена Васильева диэммин. Онно бэйэбит бэйэбит семейнэй результаттарбытын кэпсиэхпит диэн. Мин аҕыс оҕолоох маамабын. Уонна икки кырам икки кыра кыргыттарым двойняшкалар иккиэн ДЦП-лаахтар. Ону төрүөхтэриттэн уже ДЦП туруорбуттара, 26 сүүрбэһиттэн нэдиэлэлээх төрөөбүттэрэ, онно биир киилэни кыайбат этилэр төрүүрдэригэр. Ону буллаҕына уже сразу овощ буолуохтара диэн эрдэттэн эппиттэрэ. Вот, ону өр баҕайы реабилитационнай центрдарынан, игин нерюнгринан игин наһаа эмтэммиппит, соһуллан соһуллан ыллаҕына ол сылдьаммыт Саха сирин аҥаарын бүтүннүүтүн көрдөрбүтүм, өйдөөтүннэр да өйдөөбөтүннэр наар кэпсэтэр этим, наар тугу дьарыктанар этибит, массаж игин оннук маннык. Ол гынан баран кыргыттарым хойуут баҕайы саҥарбыттара, хойуут баҕайы олорор буолбуттара уже где-то биэстэригэр эҥин диэбит курдук инник в общем задержка бөҕө этибит. Онтон 2019 сыллаахха Матрена Явловская миигин аан бастаан бу бальзамнары кытары билиһиннэрбитэ. Ону өйдөөн, онно били кэпсииллэригэр мин клеточное питание диэни сразу ону эрэ өйдөөн хаалбытым, ол составын иһин тугун өйдөөбөтөҕүм. Онон клеточное питание диэни истэн бараммын сразу мин холобура биһи позвоночник иһин барыта клеткаттан тутулуктаах мышца иһин оннук маннык барыта клетка ол иһиттэн клеткаҕа киирэр битэмиин истэхпитинэ в общем биһиэхэ көмөлөһүһүк диэн ну хотя бы жизнь намного комфортнее буолсук туй диэммин оннук ыламмын кыргыттарбар сразу ыламмын иһиттэн киирэн барбытым улахан пакетынан ылбыппыт Онно кинилэр иккис күннэригэр сразу результат көрдөрбүттэр, сэниэ бөҕөтө киирбитэ, наашыдык утуйар буолбуттара, онно туохтаабыттара били Айна, Айта уонна Айна Николаева диэннэр били ютуб каналлаахтар, иһин билигин кыргыттар Айнам бэйэтэ ваннаҕа киирбитэ уонна ваннаттан тахсыбыта. Айтам буоллаҕына бэйэтэ наһаа үчүгэйдик оронтон түспүтэ, бэйэтэ еще техничнэй баайтык маннык тутуһан, маннык суорҕантан тутуһан үчүгэй баайтык били сползла диэххэ нууччалыыта. Ол ону бараммын мин олох вообще наһаа күүскэ сразу итэҕэйбитим, бу продукция наһаа күүстээх эбит диэн. Уонна кырдьык биһи маны истэхпитинэ били но хааман турарга это конечно очень много наверное их надо было дии но по крайней мере мин үлэм чэпчиир эбит диэмин сразу билим туохтаабыт сүгэр көтөҕөр үлэм аҕыйыыр эбит диэммин аха Онно онно сылдьаммыт биһиги наһаа үчүгэй видео бөҕөтүн уһулбуппут. Ол видеолар сорох видеолар инстаграмҥа таһаарбыппыт казахтарга эн тиийбитэ баҕардар эйиэхэ эмиэ баара буолуо. Ол видеоларга былааны көрдөхпүнэ айнас лах иккиэн оттон спастикалаахтар була ДЦП диэн общий названиета онно сопутствующий маннык диагнозтара наһаа элбэх зрениялара, мышцалара, туохтара наһаа элбэх сөп. Онно буллаҕына ол спастикалара айна маннык саҥарарыгар кытта маннык сирэйигэр спастикалаах эбит буоллаҕына билигин наһаа үчүгэйдик онтуката дэлби сымнаабыт илиитин иһин маннык маннык иһин туттар кэпсииригэр маннык иһин туттар эбит буоллаҕына билигин уже манныката үчүгэй баайа буолбут биэлэрэ самостоятельнай баҕайылар бэйэлэрэ аһыыллар, бэйэлэрэ туалеттарын иһин барытын бэйэлэр дьаһаналлар. Оттон били техника бөҕөтүн отработайдаабыппыт, ол техникабытын барытын кинилэр өйдүүллэр. Холобура, маннык гыннаххына маннык хайыгын пеленкаҕа ииттиигин, маннык гына оннук гына диэн билигин холобура дьиэбэр хайтаран бараммын олоробун, спокойно, свободно онно-манна сылдьабын, даже умудряюсь онно-манна айанныырга до того биһиэхэ бальзамнар олохпутун наһаа комфортнай оҥордулар диэхпин баҕарабын. Онон если иһи окружениеҕытыгар билэр дьонноргутугар оннук дысыппылаах, билин дысыппылаах оҕо наһаа элбээтэ диэн, оннук дысыппылаах оҕолор баар буоллахтарына, эһиги айталаах айнак каналларыгар киирэн кинилэри көрдөрүөххүтүн сөп. Холобура, ити урукку видеоларын эмиэ онно угуохтаахпыт, но били сравнительныйга уже воочию көрөр буоллахтара диэн. Кинилэр биирдии бэйэлэрэ отуттан тахха уже наборы истилэр. Бу үс сыл тухары били кыратык эрэ тохтотобут, онно наар били иһэ тураллар биирдии бэйэлэрэ билигин 32 33 набор истилэр баҕалаах. Как обычно билигин уже хасы да аайы иһэллэр. Билигин уже биирдии колпачогунна спокойно иһиллэ, сорох-сороҕор ыланнар били быһалыы сүрэҕэлдьээн били ыланнар хантаталлар даҕаны. Бэйэлэригэр уже ыламмын туттаран кэбиһэбин, билин бэйэлэрэ иһиллэр. Вот. Иһиллэбин да бааргыт туу суоххут дуо? Иһиллэҕин, аха, иһиллэҕин. Аха, Олох аҕыйах мүнүүтэ вот. хаалбыта эттим мүнүүтэ. Аҕыс Аха. мүнүүтэ. Вот, онтон коронавируска мен наһаа үчүгэйбит. Мин бэйэм 6 августа коронавирустаабытым. Манна эмискэччи на ровном месте коронавирус хатыра эмискэ баайы киирэр эбит, киһи манна сүүрэ сылдьан эмискэ ыалдьан хаалар эбиккин сөп. Уонна кэлээт да сразу анализ ылан баран корона диэбиттэрэ. Аха, уонна эн бөҕөтө нанаабыттара, ону мин били былыргылыы Сэбиэскэй Союз быраас эппитэ диэн бараммын, ол эмтэрин иһэн киирэн бардым. Онну таблетка биирдэ, аха, и таблеткаҕа хаан да таблетка испэппин, мин вроде таблетка реакция биэрэммин, мэйиим иин эргиэн манна вообще олох муостаҕа муостаҕа сытыахпан диэри дьаабыйданным. Вот, онтон Матрена ылан наһаа үчүгдүк болтушка оҥорбута, били бальзамнары били туох оҥорбута, туох дииллэрий бальзамнары бииргэ маннык Короче, расаабытыкката бальзамнары барытын куппуттара смарт деген че болтушка рецебин билэргит буолуо диэн. Вот оннук кутан кини ону иһэрдэн через каждые 2 часа оннук иһэммин мин с 6 заболеваю, а 13 августа уже отрицательный буолар ол анализ. На 17 уже биһи Бурятияга хаалабыт. Вот, поэтому онно, ага, онно ол кэнниттэн ханнык даҕаны били маннык туох дииллэрий остаточное явление после ковида холобура суох. Бу билигин биир ый буола илик дьыбытым онно билигин туох даҕаны остаточнай суох. Вот ол иһиттэн бальзамнары иһин дьоннорго дэлби кэпсээн мин кыргыттарым саҥа иһэн эрэр кыргыттар дии мин командам кып-кыракый барыһоҕа төрдүн киһини кыайбат. И вот онно сорох кыргыттарым эмиэ ковидтаабыттара именно бальзам иһэннэр уже түөрт кыыс оннук результат көрдөрдө. Олох биир неделя иһигэр ковидтан өтүөрэ охсон, ыалдьа охсон, өтүөрэ охсон уже үлэлэригэр восстановись иһин гынаннар наһаа түргэнник көмөлөһөр. Ну вот, бүттэ онон пока результат. Лена наһаа үчүгэй махтал, наһаа үчүгэй результаттары кэпсээтин. Эйиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин Андросова Любовь, серебряный директор, эмиэ Явловская Матрена командата. Любовь Даниловна бааргын дии? 5 мүнүүтэ хаалла. Баарбын Үтүө Аһаа, чэ киһиннэр кэпсии. Мин билигин успейдаабатым буолуо диэбэт да. Хуох-хуох, успейдыыгын Кэпсиигин 5 мүнүүтэҕэ Люба тиийдин. кэпсээ. Аха. Бириэмэ хаалбата быһыылаахча. 5 мүнүүтэ баар, 5 мүнүүтэ баар баһаам элбэх. Туох мин буоллаҕына бальзамнар бальзам компанияҕа потребителинэн 19 сыллаахха кэлбитим. Конец 19-го дии бүтэн эрдэҕинэ декабре. Спонсорым Явловская Матрена. Бэйэм былааны үлэлиибин детсадка, ону душа миэхэ илдьибитэ. Кини былааны һааскыттан быһа кэпсээбитэ, миэхэ ити сыл аҥаарын быһа. Ол гынан баран чэ аахайбат этим. Мин хаһан да баат игин диэни испэт этим, витамин диэни иһимэ диэччилэр эндокринологтар. Наһаа элбэх проблемалаах этим уопсайынан. Атаах буоллаҕына тоҕо бу боруобаларга диэтэххэ наһаа элбэх проблемаламмыппыт вообще дьиэ кэргэммитигэр. Бэйэм отой утуйбат буола хаалбытым. Муннум отой да тыыммат буола хаалбыта. Эрэй бөҕөтүн көрөр этим, атахпын нэһиил соһон кэлэр этим үлэлээн бараммын. Бу хайдара эмиэ даҕаны ырыган курдукпун, кыра курдукпун гынан туох да ыарахаммыный дии санааччыбыт. Онтон буоллаҕына бу кэргэним эмиэ наһаа элбэх проблемаламмыта, үйэтин тухары давлениелаах, 200 200-тэн тахха буолааччы давлениета. Уонна буоллаҕына оҕобут детсадка баран баран наһаа ыалдьыбыта, ону наһаа эмтэн аһара били часто болел, наһаа элбэхтик ыалдьыбыта. Онтон буоллаҕына этэһин бааһыран киирэн барбыта, дерматит үс саастаах оҕо. Вот, онтон кыыһым эмиэ проблемаламмыта, аналиһа куһаҕан диэн буолта. Бэйэм эмиэ гинекологка эмиэ ыыталлар направление медосмотрга направляйдыыллар туох диэннэр аналиһын куһаҕан баран диэн гинекологка бараммын туттардахпына иккитэ 17-18 сыллаах иккиэн цитологиям положительный этэ. Анализтарым барыта куһаҕан баай буолааччы. Вот уонна туохха 19 сыллаахха 19 сыллаахха хаас хаас аха 19 сыллаахха бэйэм былаанна эндокринологка били узлы щитовидки төрдөн хааспыттан турбуппун онно учуокка бу оннук улахан маннык туохтаахпын карточкалаахпын хапталык бочо аҥаара карточка онно көрөбүн Хас сыллаахтан ыалдьыбытын ити проблемам барыта 35 төрдөн хаспыттан ангина 35 сааспыттан чэ проблема уонна төрдөн хаспыттан наар головные боли гайморит итинник наһаа ыалдьар часто болела ол иһин буолла эндокринологтар наар этэллэр сыл аайы учуокка турабын снимактыыллар УЗИга түһэрэллэр уонна никаких витаминов на на солнце нельзя, сауну нельзя, короче, барыта оннук нельзя. Оннук дьэ олордум. Оннук алтон хааспын туоларым чугаһаабытын кэннэ совсем утуйбат буолан да хаалым. Бессонница диэн наһаа ынырык. Аны буоллаҕына паапабыт эмиэ сүрэҕинэн эмиэ мөлтөх. Киһибит буоллаҕына апноэ диэннээх этэ. Били хайыыр тыыммат буолан хаалар түүн. Тыына тохтоон хаалар итинник. Аны буоллаҕына геморройа, иһэ куһаҕан, балыыһа көрдөрбөт, дьэ итинник сыдьаахтаабыппыт бальзамҥа. Антон ити все-таки Матрёнабар спонсорбар наһаа махтанабын. Все-таки биирдэ эппитэ иккитэ эппитэ ити дьоннор истибэттэр дииллэр дии итэҕэйбэттэр ол иһин былаанна чахчы биирдэ эрэ этиллиэ суохтааҕын биирдэ этиэхтээххин иккитэ этиэхтээххин үстэ этиэхтээххин итинник хаста да этэ сылдьыахтааххын этэ ону уоллаана уже оскуолаҕа баран баран даже звоннаабыта дии булбута миигин ону группаҕа киллэрбитэ группаҕа киллэрбитэ эбит миигин ол онно вот дьоннор результаттарын көрөммүн дьэ бэйэм тиийдим Аны баллаҕана маннык туттаран кэбистэ. Дьэ, бу Любовь Даниловна ыскылааппын ыскылаап туттум, 25 штука, быйыаха биэрэбин диэн туттаран кэбистэ. Ой, наһаа үчүгэй, мин ону балаан олох манна пакекка аҕалан барар өссө хааска түһэрбитим. Наһаа үчүгэй курупкалар, тутан баран наһаа таптаа испитим олох.